Kalau kalian tahu pasti keyboard-keyboard yang menggunakan switch Cherry MX itu harganya di atas 1 jutaan. Tapi tidak dengan keyboard ini yang dibanderol kurang dari 1 juta. Halo guys, kembali lagi bersama gue Fadil dari Suka IT. Kali ini gue mau mereview sebuah keyboard mechanical yang cukup menarik, yaitu IKBC C87. Dibanderol dengan harga 850.000, kalian udah dapat Cherry MX Switch. Yap, harga yang terbilang sangat murah untuk sebuah mechanical keyboard yang menggunakan switch Cherry MX. Pada versi yang gue pegang ini berjenis 10 keyless, tapi terdapat juga versi full size-nya di harga yang gak jauh beda. Secara keseluruhan, keyboard ini berbahan plastik namun terbilang cukup solid saat dipegang. Berbentuk sangat compact untuk sebuah keyboard TKL dan tidak ada kesan gaming pada keyboard ini maupun fitur RGB. Hanya terdapat LED untuk caps lock dan scroll lock. Namun, lampu LED-nya terlalu terang menurut gue. Terdapat media button seperti mute, volume up, volume down, dan Windows key lock. Kabelnya berjenis USB dan belum braided. Pada bagian bawah terdapat keyboard riser yang dapat diatur 2 tingkat sesuai kenyamanan kalian. Terdapat juga jalur kabel pada bagian bawah yang dapat membantu kalian dalam menyesuaikan kabel. Tersedia keycaps puller dan custom keycaps untuk WASD dan arrow keys dalam paket penjualan. Keycapsnya sendiri berbahan PBT plastik yang membuat keycaps ini terasa solid dan tahan lama. Yap, ini dia yang ditunggu-tunggu, yaitu Cherry MX Switch. Pada versi yang gue pegang ini menggunakan Cherry MX Brown Switch, namun tersedia juga dalam varian lain seperti Blue, Black, dan Red. Gue nggak bisa jelasin bedanya masing-masing switch, tapi kalau kalian penasaran, kalian bisa cek video di atas. Untuk karakter Cherry MX Brown sendiri terkesan tactile dan low profile, alias nggak berisik kalau kalian tekan-tekan. Pengalaman mengetik dan bermain game cukup nyaman, terutama saat mengetik karena kesan tactile dari switchnya sendiri yang membuat gue puas saat mengetik. Keyboard ini memang diperuntukkan untuk orang yang simple namun ingin memiliki build quality yang oke, dengan harga yang gak nguras kantong. Apalagi buat orang yang gak bisa move on dari Cherry MX Switch, keyboard ini sangat cocok buat kalian yang lagi nyari ganti keyboard lama kalian atau sekedar jadi keyboard kedua kalian. Sekian dari gue untuk review kali ini, jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.